អាឡាស្កាត្រូវបានរដ្ឋាភិបាលក្រុងវ៉ាស៊ីនតោនដាក់បញ្ចូលជារដ្ឋទី49នៅក្នុងឆ្នាំ1959ក្រោយសហរដ្ឋអាមេរិកទិញពីចក្រភពរុស្ស៊ីកាលពីឆ្នាំ1867ក្នុងតម្លៃត្រឹមតែ7លាន2សែនដុល្លារអាមេរិកតែប៉ុណ្ណោះដែលកាលនោះមិនសូវមានអ្នកណាឃើញពីតម្លៃដ៏មហាសាលកប់ក្រំដីនិងសមុទ្រនៃដែនដីនេះនោះឡើយទើបតែក្រោយមកអាឡាស្កាបានបន្សល់ទុកនៅក្តីសោកស្ដាយយ៉ាងពន់ពេកសម្រាប់សហព័ន្ធរុស្ស៊ីនិងបានផ្ដល់នូវភាពរុងរឿងផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចនយោបាយឧស្សាហកម្មយុទ្ធភពរទេសចរនិងវិស័យផ្សេងទៀតសម្រាប់សហរដ្ឋអាមេរិករហូតក្លាយជាមហាអំណាចដ៏សម្បើមប្រចាំភពផែនដីតើឈ្មោះអាឡាស្កាបានមកពីណាតើទឹកដីអាឡាស្កាឬរដ្ឋអាឡាស្កានេះមានប្រវត្តិយ៉ាងដូចម្ដេចតើមូលហេតុអ្វីបានជារុស្ស៊ីឆោតល្ងង់លុបអាឡាស្កាឲ្យទៅសហរដ្ឋអាមេរិកហើយអាឡាស្កាផ្ដល់នូវភាពរុងរឿងដល់សហរដ្ឋអាមេរិកយ៉ាងណាខ្លះនោះសូមស្វែងយល់នៅរឿងរ៉ាវសង្ខេបដូចតទៅពួកអាណានិគមរុស្ស៊ីបានហៅឧបទ្វីបនេះថាអាលីយ៉ាស្កាឬអាលីយ៉ាក្សាគឺហៅតាមភាសាជនជាតិអាលឺតដែលជាជនជាតិដើមលើទឹកដីនេះនៅពេលទឹកដីអាលីយ៉ាស្កាក្លាយជាកម្មសិទ្ធិរបស់សហរដ្ឋអាមេរិករដ្ឋាភិបាលក្រុងវ៉ាស៊ីនតោនបានហៅឈ្មោះរដ្ឋទី49របស់ខ្លួននេះថាអាឡាស្កាវិញរបបកំហើញអាឡាស្កាដំបូងទឹកដីអាឡាស្កាត្រូវបានរកឃើញដំបូងក្នុងពេលដែលក្រុមអ្នករករកមួយក្រុមចំណុះក្រោមរាជការចក្រភពរុស្ស៊ីជិះនាវាដាណឺម៉ាកឈ្មោះថាវីទូសបឺរីងទៅដល់ដែនកោះនិងដែនគោកអាឡាស្កានៅឆ្នាំ1741រហូតដល់ឆ្នាំ1784កងទ័ពអាណានិគមរុស្ស៊ីបានឡើងច្រាំងចូលទន្ទ្រានលុកលុយមកលើជនជាតិអាលឺតដោយរងការបាញ់កាប់សម្លាប់ពីកងទ័ពអាណានិគមផងនិងឆ្លងជំងឺពីជនជាតិខាងក្រៅនេះផងនោះធ្វើឲ្យជនជាតិអាលឺតលើទឹកដីអាឡាស្កាបានរងគ្រោះយ៉ាងខ្លាំងក្នុងពេលធ្វើអាណានិគមនៅលើទ្វីបអាមេរិកខាងជើងនេះរុស្ស៊ីបានទាញផលប្រយោជន៍ខ្លះពីការធ្វើពាណិជ្ជកម្មរហូតដល់ពេលខ្លះពលគឺនៅអំឡុងឆ្នាំ1812ជនជាតិរុស្ស៊ីក៏ធ្លាប់តាំងទីលំនៅក្បែរឆ្នេរបូដេកាដែលបច្ចុប្បន្ននៅក្នុងរដ្ឋកាលីហ្វ័រញ៉ាផងដែរដើម្បីទាញផលចំណេញពីការធ្វើចំនួនពាណិជ្ជកម្មប៉ុន្តែត្រូវបានកងទ័ពអង់គ្លេសនិងសហរដ្ឋអាមេរិកដេញឲ្យថយទៅនៅភាគខាងជើងវិញអាឡាស្កាពីដែនអាណានិគមរបស់ចក្រភពរុស្ស៊ីទៅជារដ្ឋទី49របស់សហរដ្ឋអាមេរិករាជការព្រះចៅយ៉ាអាឡិចសាន់ទី1 1801-1825 ព្រះចៅនីកូឡាស់ទី1 1825-1855 និងពាក់កណ្ដាលនៃរជ្ជកាលព្រះចៅយ៉ាអាឡិចសាន់ទី2 1855-1881សុទ្ធតែបានគ្រប់គ្រងលើដែនដីអាឡាស្កានេះមុនការទិញលក់ទឹកដីដ៏កំសត់មួយនេះមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់របស់ព្រះចៅយ៉ាអាឡិចសាន់ទី2បានធ្វើដំណើរទៅសហរដ្ឋអាមេរិកដើម្បីចរចាអំពីការលក់ទឹកដីអាឡាស្កានាកំឡុងពេលដែលសហរដ្ឋអាមេរិកស្ថិតក្នុងអាណត្តិរបស់ប្រធានាធិបតីទី15លោក James Buchanan 1857-1861ប៉ុន្តែការចរចាត្រូវបានជាប់គាំងដោយសារការផ្ទុះសង្គ្រាមស៊ីវិលនៅសហរដ្ឋអាមេរិក1861-1865ក្រោយចប់សង្គ្រាមស៊ីវិលខាងលើនេះកិច្ចចរចារវាងសហរដ្ឋអាមេរិកនិងចក្រភពរុស្ស៊ីពីការទិញលក់ទឹកដីអាឡាស្កាត្រូវបានបន្តឡើងវិញប៉ុន្តែហាក់មានភាពយឺតយ៉ាវតរតែដល់ខែមេសាឆ្នាំ1867ទៅព្រឹទ្ធសភាបានផ្ដល់សច្ចាប័នលើសន្ធិសញ្ញាទិញលក់ទឹកដីអាឡាស្កានេះដែលទទួលបានសម្លេងឆ្នោតលើសតែមួយសម្លេងគត់ប៉ុណ្ណោះនាថ្ងៃទី30ខែឧសភាឆ្នាំ1867សហរដ្ឋអាមេរិកបានឈានដល់កិច្ចព្រមព្រៀងទិញទឹកដីអាឡាស្កាពីចក្រភពរុស្ស៊ីក្នុងតម្លៃត្រឹមតែ7លាន2សែនដុល្លារសហរដ្ឋអាមេរិកបើគិតមកដល់សម័យបច្ចុប្បន្នស្មើនឹងប្រមាណ100លានដុល្លារឯណោះសន្ធិសញ្ញានេះត្រ
trâu ban cho hát tờ lệ khá đòi rắp thầm mình trái cá bó rắp tế xã hạ rắp Amrit lô William Zewitt nâng phía rẽ thị rí này sẽ thán tu chạc cập hộp rủ xí và chăm xã hạ rắp Amrit lô Eduard de Stockler. Tụ bây chìa đồng lại thay bà hà bì xanh khăn mùi hạch tà có đáu có cả tính tức đầy Alaska ní nơi ta miên cá tổ tu rôn là cá thầm mạch điếl bì xâm nạc cọng nhạc rì con xã hạ rắp Amrit để phụ kế ban chặt tốc tùng vờ nị thá phiếp lưng ngôn khai bẩm phật rứ Zivat Zofli đại xã hạ rốt Amrit dột lùi rộp liên đô la tớ tích đầy đại phô bênh đào tật có khám minh bởi dạo hỡi nê chẳng ai bị đàn đầy đám rộp xã hạ rốt Amrit tiết phòng nụ mũ là hai đa rủ xí đại chất lụa tật đầy Alaska tự ao xã hạ rốt Amrit nê công lòng bề nụ bởi hát chức minh chôn kết ở rủ xí nạ đằng thả Alaska chỉ ốc vật phíp rai miếc nâng xâm bố thôn thịnh bệnh khảo sạm mật nụ tệ. À vậy đã đọc nông cao phần này cho bọn mình được tặng nụ Alaska nê bê nụ còn ta chỉ trôi tất cọ nghĩa đâm bọn bồn khăn trường bọn nọ tờ cụ kế đã chất lụ viết tờ ai xã hạ rốt Amrit giang đồ chân tử. Tì mối rú xí thlọc bàn bì chà rà nà thá ta vua rẽ xa tất đầy Alaska tiết đà rử tệ vì bố đàn đầy đà phía tràn bộ bình đòi phần nông tất cọ nế nợ đặt ngay bì rì thân ni mù sku bồn cứ nơi phía kháng cát đâm bọn Siberi đã trở phước đâm ná cho lòng sạm một dạng chân ngay tớp tớ đạo khả nạ tí con mù sku sất thất nơi ai phía kháng lịch mùi trong hiền chạc cập hục tí bí đã anh xây mà chạc cập hục sất thất nơi thuyp ở rộng tuần tại tức đây Alaska bởi chứ sất thất nơi thuyp Amrit kháng trường tờ bình bởi sân bà miền cá chỉ liên biến bí xâm nạ con tọa bỏ ra tế chắc bác nát thả con tọa bỏ rủ xí bà có chứ bị bác nông cá tục tử cá bìa đàn đấy đã sân tại khuyên bởi chứ chân ruột nơi này. Nhi có chế chồng nói bị chà ra nà mùi phở ai rú xí đã chật lẹp băng Alaska nì bèl nụ tại mà đòn. Tì bấy, công lòng bèl chạc cập hộp rú xí chuộc vị bắt sân kìm nơi đồng bàn gửi mẹ. Rích ca khổng mù sku rồi bà bà cháu Nikola tì mùi không trở đo ráp rô bàn tục giang thương ngôn thương ngộ. Nà mùi, trở đo sài vị bắt gửi mẹ phóng. Nà mùi, trở dục chất tục đã châm phố đàn đầy Alaska đo xa anh chẳng ngại thảm tiệt. Lúc đó cài vị bắt gửi mẹ nơi chân năm mươi bọn bị xét nơi trong ra chạc ca bà cháu Nikola tì mùi rích ca chạc cập hộp rù xí sơ tại đua rồi lùm rồi ta bận tục thông thông tăng bì khả lờ nì mà lo hỡi rù xí có cánh tay bắt băng châm nạp ả rõm nông ca rẽ xa đàn đây Alaska thải tiệt rồi bỏ công hình thầm ấy lỡ đây Alaska cao tính bì chạc cập hộp rù xí bàn hỡi Alaska bình đô chìa khmến tam trên trăm thân nọ đã trở nẹ miên mà nẹ ở rớt dột mọc trên chấm hãy trở bán con trai mà chạp tết sắp phơm giác anh chân vì bố mân sơ miên bà chìa chôn xã hạ rốt Amrit tờ ruột nở tê mà dạng nơi chẳng ngay bị đàn đầy đám nây xã hạ rốt Amrit ạc sẽ thiết co trở chạy khăn hãy mân âm nói phó đọc ca ruột nở dụ ông vãi trong nách rốt thập hiệp bảo có mân toán chặt bình chôn chìa rốt bình linh đôi rốt đọc tay tiết nở lại đại rô hốt đọc năm mươi bọn pram bạn tự đó tì nụ, con ta vậy đàn nực xe màn mật đỏ. Vụ kế bạn rô khơi rai miếng khổng đầy đòi chẳng sân thức sân thuộc. Hỡi, chắc đà miếng nẹ rục rục miếng chứ chẳng, bạn tự rút nấu lờ tực đầy nụ. Cảm bì rai miếng, nâng thôn thiên thông mật chết nơi lờ đầy Alaska. Có xâm bố tự đòi bệnh nơi khổng bạc sạc mật. Nâng thôn thiên rai chứ chẳng bà phê tiết, đã vừa ở lịch lãng nơi ủ xa hạ cảm rai. Chúng rung xét tất cách giả rốt Amrit, ở căn tờ rích châm rán chiên lạc, ác nghị dây bàn thả. Thôn thiên rai nơi tất đầy mùi ní, chia cắt ta lì có. Chúng rung ca rích châm rán xét tất cách, nâng cứng sắp phía vốt rô bò giả rốt Amrit đó sắp thường ngày. Chưa mùi đăng ca chùi chúng rung ca rích châm rán xét tất cách này hỡi. Tớp đá xmà rạc đây ao rạc thập hi bà giả rốt Amrit đã sắp thất kraup anát. Prathinia thập ở đây tì 34, lô, đồ vai, đi ai dân phá vỡ, mùi bón pram bùn rồi 27, mùi bón pram bùn rồi 61. Bán, bánh chôl Alaska chia rọt tì 34, nấy xa hạ rọt Amrit, nìa thang ngay tì 7, khai mạc ra, chân năm mùi bón pram bùn rồi 29. Rọt Alaska, nâng xa kada nụ bôl tê xe chọ, chi mùi nâng ca rích châm rán, rồi hốt khla chi mà hạ âm nạch sư tư kịch, nâng sắp phía vụt lệch mùi lờ bị phập lộ. Rọt Alaska bản lệch tranh nơi sạc đàn ưu phôl Eko tê sẽ cho giang kẹt tình bóng phót đòi xa tại rọt tì xa sập răng buồn ní bố bánh tại đòi tê sẽ phiếp thò mà chiết đưa chiếc băng thò mà chiết chân nê xa mót đâm bọn Midnight of Sun Stung Tân Lê Nông Tực Có Sạc Prey
นึ่งดำบ้านเตสจอจิจรันกันไลน์เซ็นติดผ่องได้